Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ih. Kong. Dari mana gini harus sampai? Nang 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 nang. Ih, Ngkong Papi. Ando kangen banget sama Ngkong Papi. Tapi bentar deh. Ngkong Papi kok dari dulu sampai sekarang gak ada perubahannya? Maksudnya? Tetep aja tua. Edward, lu kagak boleh ngomong gitu, bercandanya nggak boleh gitu. Biarin, emang gue udah tua, mau bilang apa? Diam, biarin cucu gue yang ngomongin nih. Iya, Papi. Emang bener, dari dulu sampai sekarang kagak ada perubahan tuh. Masa Andro bohong? Orang bohong tuh dosa, tahu? Tuh. Kong Papi, tahu nggak? Masa Anwar ya disuruh sama Papi ikut ngawasin mata liar. Masya Allah. Iya, papi mertua. Masa ya Anwar kan belum ngerti soal material. Dipaksa sama Mas Imin. Enggak, Be. Iya, Be. Enggak. Si Anwar tuh masih kecil. Dia belum boleh usaha. Dia perlu pendidikan dulu. Kau udah pintar baru gantiin lo. Barangan kalau ngomong lo. Iya, Be. Denger lo. Denger. Jangan mau. Iya tuh. Kalau dia marah bilangin papi. Engkau gue. Iya. Nanti lu bilangin deh.